postoji snimak gde ja pričam ikada uopšte o Nadeždi, a kamoli sa Slobom o njihovom odnosu, neka se pusti. Ja devojku nit mi smeta, nit je vidi, nit mi je bitna, nit imam nešto protiv nje. Ona jednostavno je ušla ovde tako što je počela da priča ovo je gluposti, laži o Slobi, onda i o meni, i o mojoj mami i tako dalje. I sinoć sam išla do izolacije da stavim veš i čula sam kako izgovara užasne stvari za Slobu i nisam mogla da prećutim. Morala sam da uđem u rehabilitaciju, da su bili ona i Anjoš i on, jer pitala sam me samo zašto to ne kažeš Slobi u lice i tu su počele neke, sada ne pojavim da to ste gledali, uvrede, reči s moje i s njene strane. U trenutku kad se ona meni unala u facu, jer ja nisam, ne spušam se na taj nivo kuklošnja kada se bijem s nekim, kada se nekom unosim u facu, ja se rešavam rečima, verbalno, tako da samo sam se ovdje...